सर्वेभ्यो नमस्कारः। अयम् अस्माकं चतुर्विंशतितमः पाठः। मङ्गलश्लोकेन पाठस्य आरम्भं करोमि। शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। श्रुतिस्मृतिपुराणानामालयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शङ्करं लोकशङ्करं। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम शांति शांति शान्तिः। सर्वेभ्यो पुनरेकवारं नमस्कारान् समर्पयामि। तर्हि तत्र परिचयग्रन्थस्य उद्घाटनं कुर्वन्तु। काव्यकथा इति भागः अस्माभिः पठितः गतसप्ताहे। तत्र अभ्यासकार्यमपि दत्तम् आसीत्। तत्र 5 प्रश्नाः। धेनुः किमर्थं क्रन्दनं कृतवती, नृपस्य अपमाननं किमर्थं सञ्जातं, कुम्भोदरः कस्य रक्षणं करोति, कुम्भोदरस्य आहारः कः, आचार्यस्य वसिष्ठस्य धनं किम्। अत्र कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा? किमपि प्रष्टव्यं वा अस्मिन् भागे? आम महोदय, वसिष्ठस्य धनस्य नन्दिनी आम्, तत्र म्यूट् करोति भवान्। पुनरेकवारं पृच्छति वा? सम्यक् न श्रुतं मया। शरत् महोदय अन्म्यूट् कृत्वा वदतु। वसिष्ठस्य धनस्य नन्दिनी धेनुः। तत्र नन्दिनी इत्येव धेन्वोः नाम किम्? धेनुः नाम नन्दिनी। तर्हि वसिष्ठस्य धनं धेनुः अस्ति, अथवा धेनुः नन्दिनी नाम्नी धेनुः इति वक्तव्यं। तत् लिखित्वा अहम् एकवारं दर्शयामि, तदा भवतां स्पष्टता भवति। धनं धेनुः अस्ति। कस्य? वसिष्ठस्य, आचार्यस्य वसिष्ठस्य धनं धेनुः अस्ति। इदानीं धेन्वोः नाम अपि लेखनीयं चेत् धनं वसिष्ठस्य इति पूर्वं पदम्, आचार्यस्य वसिष्ठस्य धनं नन्दिनी नाम्नी धेनुः अस्ति इति वक्तव्यम्। स्पष्टं वा? अत्र धेनुः इति स्त्रीलिङ्गम् अस्ति, अतः अत्र नाम्नी इति। यदि पुल्लिङ्गे अस्ति तर्हि नाम इति लेखनीयम्। सत्यप्रेमा भगिनी, कः प्रश्नः? अवगतं महोदय, अवगतम्। अस्तु। पुल्लिङ्गमेव नामः, स्त्रीलिङ्गे नामिनी। पुल्लिङ्गे नामा इति भवति। यथा आत्मन् शब्दस्य प्रथमा विभक्तिः एकवचनं रूपम् अस्ति आत्मा इति पुल्लिङ्गे, तथैव नामन् शब्दस्य प्रथमा विभक्तिः एकवचनं भवति अत्र नामा इति पुल्लिङ्गे। अतः अत्र इदम् अहं वदामि, सुधीर नाम जनः मम स्नेहितः अस्ति। सुधीर नाम जनः मम स्नेहितः अस्ति। अथवा
लक्ष्मी नाम्नी स्त्री मम मित्र अस्ति एवं वाक्यं भवति। क्षम्यतां, मित्रम् अस्ति। ध्वनिः सम्यक् श्रूयते किल? आं महोदय। अस्तु, प्रश्नः अस्ति वा अस्मिन् विषये? तर्हि एवमपि उत्तरं सम्यक्। केवलं धेनुः आचार्यस्य वसिष्ठस्य धनं धेनुः अस्ति। यदि धेन्वोः, तत्र धेन्वोः इत्येव रूपम् अथवा धेन्वाः, एकनिमिषं, तत्रापि भ्रमः। धेनुशब्दस्य षष्ठीविभक्तिरूपं किम्? महोदय एकधनम् अस्ति खल? एका एव धेनुः। तर्हि तत्र एकवचने किं रूपम् अस्ति? धेनु। धेनु, धेनुशब्दः उकारान्त स्त्रीलिंग धेनुः। धेनोः, क्षम्यतां, धेन्वोः इति अशुद्धं रूपम्। अहं धेन्वोः इति वदामि, तद् अशुद्धं रूपं। तत्तु द्विवचने भवति। एकवचने धेनोः। यदि धेनोः नाम अपि वक्तव्यं चेत् तर्हि नन्दिनी नाम्नि धेनुः अस्ति। धेनोः अथवा धेन्वाः, धेनोः धेन्वाः, धेन्वोः धेनूनाम्। अस्तु, क्षम्यतां, दोषं कृतवान्, क्षम्यताम्। अग्रे प्रश्नः अस्ति वा? अग्रे गच्छामः वा? अत्र कथायाम् अन्यः कश्चन प्रश्नः वा संशयः वा अस्ति चेत् वदतु। तर्हि प्रश्नः नास्ति इति अहं भावयामि। तर्हि ग्रन्थं पश्यन्तु। तत्र अग्रिमः क्षम्यतां महोदय, पृच्छतु। धेनोः नाम नन्दिनी आसीत् इति वक्तुं शक्यते वा? इदानीं पूर्णप्रश्नस्य उत्तरं किं भवति तर्हि? आचार्यस्य वसिष्ठस्य धनं किम्? सम्पूर्णस्य प्रश्नस्य उत्तरं वदतु। वसिष्ठस्य महर्षिणः वसिष्ठस्य धनं महर्षिः हरिशब्दः। महर्षेः वसिष्ठस्य इति भवति वा? महर्षेः वसिष्ठस्य, उभयत्र षष्ठी विभक्तिः, विशेष्य विशेषणभावः। महर्षेः वसिष्ठस्य धेनुः एव धनं। नन्दिनी धेनोः नाम नन्दिनी आसीत्। अवगतम्, अवगच्छामि। तर्हि अहं दर्शयामि। भवती किं करोति? वाक्यद्वयेन वदति। तर्हि आचार्यस्य वसिष्ठस्य धनं धेनुः अस्ति इति एकं लघुवाक्यं। तदनन्तरं तस्याः नाम नन्दिनी इति एकं वाक्यं। वाक्यद्वयेन अपि अस्य प्रश्नस्य उत्तरं सम्यक् एव भवति। मम उत्तरम् अवगतं वा प्रतिभा भगिनी? आं महोदय। अत्र तस्याः वा
अथवा यदि नाम इति शब्दस्य उपयोगं कुर्मः तत् नपुंसकलिङ्गं भवति वा? यदि नाम पृथक्तया इति अत्र पश्यतु, पृथक्तया अत्र नाम इति पृथक्तया समस्तं पदं नास्ति, व्यस्तं पदमस्ति, तदा आम् नपुंसकलिङ्गं। किन्तु अत्र आम् एकस्मिन् एव समस्तपदे आम् नामशब्दः वर्तते, अत्र स्त्रीलिङ्गम् आवश्यकम्, अतः स्त्रीलिङ्गरूपम्। अत्र पुल्लिङ्गरूपम् आवश्यकम्, अतः पुल्लिङ्गप्रयोगः नाम इति। अस्तु महोदय। किन्तु यदि वयं पृथक्तया तस्य प्रयोगं कुर्मः नाम, तत्र तु नपुंसकलिङ्गम् एव भवति नाम इति शब्दस्य, नामन् इति शब्दः। अस्तु महोदय। अतः अत्र आकारः नास्ति, नाम्नी इति ईकारः अपि नास्ति। नाम यथा कर्म, ब्रह्म, कर्म इति शब्दवत् वा? कर्म शब्दवत्, ब्रह्मन् शब्दवत्, कर्मन् शब्दवत्, नपुंसकलिङ्गानि पदानि एतानि। कर्म कर्मणि कर्माणि, ब्रह्म ब्रह्मणि ब्रह्माणि। तथैव नाम नामनी, प्रथमा विभक्तिः बहुवचने नामानि, कर्म कर्मणि कर्माणि कर्माणि, एवं रूपाणि भवन्ति प्रथमा विभक्तौ। धन्यवादः महोदय। अस्तु। अग्रे गच्छामः वा? आं महोदय। अस्तु तर्हि रूपालक्ष्मी भगिनी, अन्वयक्रमः मूलश्लोकं पठति वा? महोदय। ग्रन्थे दृष्ट्वा पठतु। 37 पुटसङ्ख्या। पुटसङ्ख्या किम् अस्ति? 37। 37। 36 आदौ 6, तदनन्तरं 3, 36 तथैव वदामः किल, 11, 12, 13, 14। महोदय, कन्नड महोदय पुस्तके पाठपुस्तके 37 अस्ति वा? अस्तु अस्तु, आं महोदय। 37 अस्तु, तथैव भवतु। 7.5 पठतु भगिनि। तमेवं हरिः ओं महोदय, नमस्ते। तमेवं गुणसम्पन्नं रामं सत्यपराक्रमं यौवराज्येन संयोक्तुमैच्छत् प्रीत्या महीपतिः। उत्तमं भगिनी। अधुना एकैकं पदं तत्र अधः एव पदविभागः इति अस्ति। एकैकं पदं पृथक् पृथक् पठतु। प्रथमं पदं किम् अस्ति श्लोके? तं पदविभागः। तम् इति तत्र प्रथमं पदम्, उत्तमं। तदनन्तरं एव गुणसम्पन्नं।
एवं गुणसम्पन्नं तत्र अनुस्वारः अस्ति एवं गुणसम्पन्नम् एवम् इत्यस्य कः अर्थः ತಗೊಳ್ಬಹುದಾ ಸರ್? ಅನುಸ್ವಾರದ ನಂತರ ಪಂಚಮಾಕ್ಷರದ ಉಚ್ಚಾರಣೆ ತಗೋಬಹುದಾ? ಏವಂ ಗುಣ ಅನುನಾಸಿಕ गुणसम्पन्नं शक्यते आम् किन्तु एवम् इति पदस्य कः अर्थः? ओन्ली एव इति पदस्य अर्थः अस्ति ओन्ली किन्तु अत्र एवम् इति अस्ति एवं एवं भेदः ज्ञातः वा? एव वर्सस् एवम् एव इत्यस्य अर्थः अस्ति ओन्ली एवम् इत्यस्य विभक्ति एव इति अव्ययम् अस्ति अतः विभक्तिरूपाणि न भवन्ति एवमपि अव्ययमेव ನಿತ್ಯ ಸಂಕಲ್ಪದಲ್ಲಿ ಕೇಳ್ತೀವಿ ಗೊತ್ತೇ ಇರಲ್ಲ. अस्तु अहं लघु उदाहरणं वदामि. माता वदति पुत्र पश्यतु एषः बालः उत्तमतया पठति भवानपि एवं पठतु. ओ आ ರೀತಿಯಾಗಿ ಓದು. अवगतं वा कः अर्थः इति? आम् महोदय. उत्तमम्. इदानीं तत्र गच्छामः. तर्हि अत्र एवं गुणसम्पन्नं तृतीयं पदं किं? रामं. रामम् उत्तमं. भवन्तः अपि कृपया पुस्तकेषु लिखन्तु. केवलं श्रवणेन लाभः नास्ति. मन्दं मन्दम् अहं लिखामि चेत् भवन्तः अपि स्वेषु ग्रन्थेषु लिखन्तु कृपया. अग्रिमं पदं किम्? सत्यपराक्रमम् इति समस्तं पदं. सत्यपराक्रमम्. अग्रिमं पदं किम्? यौवराज्येन राज्येन. यौवराज्येन उत्तमम्. अग्रिमं पदं किम्? संयोक्तुं. क्षम्यतां. संयोक्तुं. संयोक्तुं. वेरी गुड. अग्रिमं पदं किम्? ऐच्छत्. ऐकारः अस्ति. ऐच्छत्. ऐच्छत्. अग्रिमं प्रीत्या. वेरी गुड. प्रीत्या. अन्तिमं पदं किम्? महीपतिः. वेरी गुड. महीपतिः. तर्हि अस्मिन् श्लोके कति पदानि सन्ति? 9 पदानि सन्ति. अस्मिन् श्लोके 9 पदानि सन्ति. इदानीं किं कुर्मः? एकैकस्य अपि पदस्य विभक्तिः का इति चिन्तयामः. तं का विभक्तिः भवितुम् अर्हति? महोदय एकः संशयः अस्ति. पृच्छतु. यदि उदाहरणे एवं गुणसम्पन्नमिति पदस्य वयं किं विभागः न कुर्मः? यतोहि अत्र कथं विभागः कर्तव्यः? एवं गुणसम्पन्नम् इति किमर्थं वयं न? उत्तमः प्रश्नः. अत्र अहं किञ्चित् लिखित्वा भिन्नः प्रश्नः सर्वैः अवगम्यते वा इति न जानामि. एवं गुणसम्पन्नम्
इति वयम् एकम् एव पदं लिखामः। भगिनी पृच्छति अत्र किमर्थं कति पदानि भवन्तु भवत्याः किं मतानुसारम्? एवं गुणसम्पन्नम्। एवं गुणसम्पन्नम् इति भवत्याः अभिप्रायः। इदानीम् अत्र दोषः अस्ति वा न इति एकवारं परिशीलनं कुर्मः। पदं नाम किम्? पदम् इत्यस्य कः अर्थः? सम्यक् शृण्वन्तु। यस्य अन्तः, यस्य अन्ते विभक्तिः अस्ति, यस्य अन्ते विभक्तिः अस्ति तदेव पदम्। पदं नाम अत्र नामपदं, क्रियापदस्य विषये चिन्तनं नास्ति, नामपदस्य विषये। यस्य अन्ते विभक्तिः अस्ति तदेव पदम्। गुण इत्र विभक्तिः अस्ति वा? नास्ति। अतः एतत् पृथक्, सपरेट्, पृथक् नाम सपरेट्, अतः एतत् पृथक् पदं भवितुं न अर्हति। एतत् पृथक् पदं न भवति। It is not an independent word, it is a dependent word. अत्र कश्चन विभक्तिः दृश्यते वा? सम्पन्नम्। ऊहां करोतु, गेस् करोतु का विभक्तिः इति। द्वितीया विभक्ति है। द्वितीया विभक्ति। सम्पन्नः सम्पन्नम् प्रायः द्वितीया विभक्ति। तत् सम्यक् वा न इति अग्रे पश्यामः। किन्तु अत्र विभक्तिः अस्ति इति किञ्चित् अस्माकं ज्ञानं भवति। अत्र विभक्तिः अस्ति। पुनः एतत्तु अव्ययम् अस्ति, अतः अव्ययं पृथक् अपि भवितुमर्हति, युक्तं पृथक् अथवा युक्तं, युक्तं मीन्स् जायिण्ड् अपि भवितुमर्हति। अत्र युक्तमेव भवति। एतत् एकमेव पदम्। किन्तु तं पदः पृथक् अस्ति। किमर्थम् इत्युक्ते तस्य विभक्तिः अस्ति। तम् इति अत्र का विभक्तिः भवितुम् अर्हति? का विभक्तिः भवेत् अत्र? तृतीया विभक्ति। का विभक्तिः? द्वितीया विभक्ति। द्वितीया विभक्तिः। तथैव अत्र लिखामः। अत्र प्रायः द्वितीया विभक्तिः। अत्र का विभक्तिः? एवं गुणसम्पन्नं। द्वितीया विभक्ति है। द्वितीया विभक्ति। रामं। द्वितीया विभक्ति है। उत्तमं। सत्यपराक्रमं। द्वितीया विभक्ति है। द्वितीया विभक्तिः। यौवराज्ये। तृतीया विभक्तिः। रूपं दृष्ट्वा एव वयं किञ्चित् ज्ञातुं शक्नुमः। रामेण यौवराज्येन तत्र समानता अस्ति। संयोक्तुं द्वितीय। अत्र विभक्तिः अस्ति वा? कश्चन अव्ययम्। कः प्रत्ययः? अत्र कः प्रत्ययः? अव्यय। तुमुन्। अत्र आवरणे लिखामि। तुमुन्। संयोक्तुं तुमुन् प्रत्ययः अत्र अस्ति किल? तुम् इति भवति। पठितुं, गन्तुं, लेखितुम्, अतः तुम् इति अस्ति। तुमुन् प्रत्यय। उत्तमं। प्रीत्या का विभक्तिः इति किञ्चित् ऊहां कर्तुं शक्नुवन्ति वा? तृतीया विभक्तिः। तृतीया विभक्तिः। यथा मत्या इति भवति। मत्या, मतिशब्दवत्। उत्तमम्। अत्र का विभक्तिः? प्रथमा विभक्तिः। प्रथमा विभक्तिः। प्रथमा विभक्तिः। तर्हि यद् अवशिष्टम् एतत् किं भवति? ऐच्छत्।
क्रियापदं भवति। वाक्ये क्रियापदं सर्वदा भवति एव किल, नास्ति चेत् अध्याहारः। एवं द्वितीया विभक्तिः, द्वितीया विभक्तिः, द्वितीया विभक्तिः, द्वितीया विभक्तिः, तृतीया विभक्तिः अव्ययं क्रियापदं, तृतीया विभक्तिः प्रथमा विभक्तिः। अस्तु, इदानीं वाक्ये एकं लघुवाक्यम् अत्र लिखामि, एकं लघुवाक्यं लिखामि। रामः मन्दिरं, क्षम्यताम्, गच्छति। प्रथमा विभक्त्यन्तं पदं किम् अस्ति? रामः। रामः। द्वितीया विभक्त्यन्तं पदं मन्दिरं। क्रियापदं गच्छति। गच्छति। एतदेव वाक्यस्य कश्चन सामान्यः क्रमः। आदौ प्रथमा विभक्त्यन्तं पदं भवति, अन्ते क्रियापदं भवति, मध्ये द्वितीया वा तृतीया वा चतुर्थी वा पञ्चमी वा षष्ठी वा सप्तमी वा इति विभक्त्यन्तानि पदानि भवन्ति। आदौ सर्वदा प्रथमा विभक्त्यन्तं पदम्, अन्ते सर्वदा क्रियापदं। सर्वदा इति केवलम् आरम्भस्थ वदामि, अस्माकम् अभ्यासार्थम्। अनन्तरं यथा कथञ्चित् अपि वाक्यस्य रचना शक्यते, किन्तु आदौ अनेन क्रमेण एव वयं वाक्यानि अवगच्छामः। आदौ प्रथमा विभक्त्यन्तं पदम्, अन्ते क्रियापदं, मध्ये द्वितीया तृतीया चतुर्थी पञ्चमी षष्ठी सप्तमी विभक्त्यन्तानि पदानि। अत्र प्रश्नः अस्ति वा? तर्हि अग्रे गच्छामः वा? अहं किं पाठयामि इत्युक्ते, कथम् अन्वयः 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 इति पदस्य कः अर्थः? सरलार्थं वदामि, शास्त्रीयम् अर्थं न वदामि, सरलार्थं वदामि। वाक्यरूपेण प्रोस् आर्डर् इति यत् आङ्ग्लभाषया वदन्ति, वाक्यरूपेण कथनम् इत्येव अन्वयः। अयं सरलार्थः, साक्षात् अन्वयपदस्य अर्थः नास्ति, किन्तु अधुना एतम् एव अर्थम् अवगच्छामः। अधुना यदि अस्य श्लोकस्य अन्वयः कर्तव्यः चेत् तर्हि प्रथमं पदं किं लेखनीयं मया अत्र? महीपतिः। महीपतिः, एक्सलेंट, महीपतिः। अन्तिमं पदम् अहं किं लिखामि अत्र? ऐच्छत्। एक्सलेंट, ऐच्छत्। ऐच्छत्, इदानीम् अर्थम् अवगच्छामः। ऐच्छत् इति पदस्य कः अर्थः? इच्छति। इच्छति इच्छति इत्यस्य कः लकारः? लट्लकार। नो, इच्छति इति लट्लकारः, सम्यक्। ऐच्छत् इत्यत्र कः लकारः? लङ्लकारः। एकवारम् इच्छति इत्यस्य लङ्लकाररूपाणि दर्शयामि, एकवारं तस्य परिचयं प्राप्नुवन्तु। अत्र दृश्यते वा? सत्यप्रेमा भगिनी पठतु एतानि रूपाणि। सरि काण्डಲ್ಲ ಮೋದಿ ಪಕ್ಕದಾಗ
ऐच्छत् ऐच्छत् ऐच्छताम् ऐच्छन् ಐಚನ್ ಐಚನ್ ಕಾಣ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಚಿಕ್ಕದಾಗಿದೆ ಇದು ಮೊಬೈಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಸರಿ ಕಾಣ್ತಾ. ಮಂದಂ ಪಠತು. ಐಚ್ಛಃ ಐಚ್ಛತಂ ऐच्छत उत्तम पुरुषे उत्तम पुरुष इच्छे ऐच्छम् ऐच्छाव ऐच्छम. सम्यक्. इदानीं शरत् महोदयः भवानपि एकवारम् एतानि रूपाणि उच्चैः पठतु. तस्य अभिषेक तस्य अभिषेक स्क्रीन् मध्ये संभार. महोदय, शरत् महोदय, अत्र स्क्रीन् मध्ये यत् अहं दर्शयामि ऐच्छत् ऐच्छताम् ऐच्छन् एतानि रूपाणि पठतु. ऐच्छत् ऐच्छत् ऐच्छद् ऐच्छताम् ऐच्छन्. एच्छ एच्छः एच्छतम्. एकारः नास्ति, केवलम् ऐकारः. ऐच्छः ऐच्छतम् ऐच्छः. क्षम्यताम्. ऐच्छः ऐच्छतम् ऐच्छत ऐच्छम् ऐच्छाव ऐच्छाम. सम्यक्. मम एका प्रार्थना अस्ति. पाठसमये भवताम् एकाग्रता पाठे भवतु, अन्यानि कार्याणि मा कुर्वन्तु. नो चेत् पुनः पुनः अहं तदेव पाठयेयम्. समस्या वृथा व्ययः भवति. अस्तु, तर्हि ऐच्छत्. इच्छति लङ् इच्छति इत्यस्य लङ् लकारः ऐच्छत्. प्रथमं पदं किं लिखितं? महीपतिः. अन्तिमं पदं किं लिखितं? ऐच्छत्. इदानीं प्रथमा विभक्तिः समाप्ता, क्रियापदं समाप्ता. अनन्तरं किं लेखनीयम्? प्रथमा विभक्ति पदस्य प्रथमा विभक्त्यन्त पदस्य अनन्तरं किं पदं लेखनीयं? महीपतिः. इदानीं प्रश्नः भवति. महीपतिः ऐच्छत् इत्युक्ते इष्टवान्, इच्छां कृतवान्. तस्य इच्छा का आसीत्? सः किम् ऐच्छत्? यौवराज्येन संयुक्तम्. यौवराज्येन संयुक्तं संयोक्तुम्. संयोक्तुम्. उत्तमम्. अहमत्र लिखामि उत्तमम् उत्तरम्. महीपतिः किम् ऐच्छत् इति अस्माकं मनसि प्रश्नः. ऐच्छत् नाम इच्छां कृतवान्. किम् ऐच्छत्? वाट् डिड् ही डिसैर्? वाट् डिड् ही वाण्ट्? अहं मध्ये मध्ये लिखामि, किमर्थम् इति भवन्तः अनन्तरं अवगमिष्यन्ति. यौवराज्येन संयोक्तुम्. इदानीम् अस्माकं वाक्यं किम् अस्ति? महीपतिः यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत्. पुनः अस्माकं मनसि एकः लघु प्रश्नः. महीपतिः कं जनं
यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत् रामं सत्यपराक्रमं रामं उत्तमं रामम् इति अहम् अत्र लिखामि रामम् अहं मन्दं मन्दं पाठयामि तेन अन्वयरचनायाः विषये भवतां ज्ञानं दृढं भवति अतः मन्दं पाठयामि महीपतिः रामं द्वितीया विभक्तिः यौवराज्येन तृतीया विभक्तिः संयोक्तुम् अव्ययम् ऐच्छत् क्रियापदम् इदानीम् अपरं प्रश्नं करोमि एकपदेन एव उत्तरं वदन्तु कीदृशं रामं कीदृशं वाट् टैप् कीदृशं रामं यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत् महीपतिः सत्यपराक्रमं सत्यपराक्रमं सामान्यं रामं न सत्यपराक्रमं रामं सत्यपराक्रमं रामम् अत्रापि द्वितीया पुनः एतमेव प्रश्नं पृच्छामि पुनः कीदृशं रामं पुनः कीदृशं सत्यपराक्रमं रामं यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत् एवं गुणसम्पन्नम् उत्तमम् एवं गुणसम्पन्नम् पुनः पृच्छामि पुनः कीदृशं रामम् एवं गुणसम्पन्नं सत्यपराक्रमं रामं यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत् तम् उत्तरं भवति तम् महीपतिः तम् एवं गुणसम्पन्नं सत्यपराक्रमं तम् इति अत्र युज्यते पूर्वं मास्तु महीपतिः एवं गुणसम्पन्नं सत्यपराक्रमं तं रामं न अन्यं रामं तम् एव रामं यः सत्यपराक्रमः एवं गुणसम्पन्नं रामं यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत् एवं गुणसम्पन्नं सत्यपराक्रमं स्थानं तं स्थानं न तं न महोदय अद् can we interchange the place sir एवं गुणसम्पन्नं सत्यपराक्रमं first महीपतिः नेक्स्ट वर्ड एवं गुणसम्पन्नं तदनन्तरं सत्यपराक्रमं तदनन्तरं तं रामं यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत् इदानीम् अत्र पश्यामः which all words we have covered tam iti padam samaptam va evam guna sampannam समाप्तं ramam satyaparakramam yauvarajyena samyoktum ऐच्छत् महीपतिः किं पदम अवशिष्टं प्रीत्या इदानीं भवन्तः एव वदन्तु कुत्र लिखामि प्रीत्या इति पदम् मुंदे कुत्र लिखामि प्रीत्या इति पदम् ऐच्छत् मुंदे ऐच्छत् प्रीत्या ऐच्छत् वा चिन्तयन्तु सम्यक् चिन्तयन्तु अन्यत्र कुत्रापि स्थानम् अस्ति वा यौवराज्येन पूर्वम् अस्तु यौवराज्येन पूर्वं तदा वाक्यं किं भवति महीपतिः एवं गुणसम्पन्नं सत्यपराक्रमं रामं प्रीत्या यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत् ऑप्शन 2 अस्ति महीपतिः एवं गुणसम्पन्नं सत्यपराक्रमं
रामं यौवराज्येन संयोक्तुं प्रीत्या ऐच्छत्. ऑप्शन 1 बेटर अस्ति वा ऑप्शन 2 अस्ति वा? चिंता नास्ति, अभ्यासेन भवन्तः ज्ञास्यन्ति. ऑप्शन 1 एव सम्यक् अस्ति, अतः प्रीत्या इति पदम् अत्रैव भवतु. इदानीं स्पष्टं लिखामि, अन्यः कथं भवति इति इदानीं स्पष्टं लिखामः अत्र. तर्हि कः वदति अन्वयम्? महीपतिः. अग्रे एवं गुणसम्पन्नं सत्यपराक्रमं भवन्तः अपि कन्तु सत्यपराक्रमं तं रामं प्रीत्या यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत्. सर्वेषां कृते एतद् वाक्यं स्पष्टतया अवगतं वा? पुनः एकवारं वाक्यस्य प्रतिपदस्य अर्थम् एकवारं स्पष्टतया पश्यामः. महीपतिः. कः महीपतिः? दशरथराजः. अत्र दशरथः. अत्र द्वितीयं पदमस्ति एवं गुणसम्पन्नं. लैक् दिस् इति अत्र अस्ति. एवं ई रीति गुणसम्पन्नಗೊಳಿಸುವ रामन्नु इति अस्ति. आ रीति अस्मिन् श्लोके नास्ति एव. पूर्वं श्लोकम् एकवारं पश्यन्तु. प्रथमे शङ्कराचार्यमध्यमा. पूर्वस्मिन् पाठे श्लोकद्वयम् आसीत्. तत्र द्वितीयं श्लोकं कोऽपि पठति वा? गुरुपूजा, ऑनलाइन गुरुपूजा, इस वैश्विक ऑनलाइन कः शब्दः आयाति? Who is trying to do 2, 2, 3, 3 classes? हम सबको एक साथ जोड़ एकत्र अवधानं भवतु. बहुत्र अवधानं भवति चेत् लाभः नास्ति. तर्हि in the previous chapter, the second shloka in English book 19, maybe in Kannada book page 20. What is that shloka? इक्ष्वाकु वंशप्रभवो रामो नाम जनैः श्रुतः. Very good. What does the second line indicate? नियतात्मा महावीर्यो धृतिमान वशी. In the second line, the qualities of Rama have been told. Niyatatma, Mahaviryah, Dyutiman, Dhritiman, Vashi. Iti Ramasya Sadgunaha. Qualities of Rama. Evam Guna Sampannam. Evam ee riti andre Niyatatma, Mahaviryah, Dyutiman, Dhritiman, Vashi. Evam Guna Sampannam. Arthaita ellargu? Did all of you understand? The reference to the qualities is to the previous shloka, where someone endowed with these qualities. With which qualities? The qualities mentioned in the previous shloka. That is why evam guna sampannam has to come first here. First we have to make reference to the qualities mentioned in the previous shloka. Any doubts here? नास्ति. सत्यपराक्रमं तं
Tam means that Rama. Which Rama? Ikshvaku Vamsha Prabhavaha. The one who is born in the clan of Ikshvaku. Ramo Nama Janaihi Shrutaha. Whose name has been heard by all as Rama. That Rama, Mahipatihi Dasharataha, he wanted to enthrone him into which position? Yavarajyena. Yuvarajaha. Ramaha Yuvarajaha Bhavatu iti Dasharathasya Ichcha Asit. Sarala Sakrutena vadami. Dasharataha kim ichchati sma? Saha uttamaha viryavan dhritiman niyatatma Yutiman Vashi Satyaparakramaha Ramaha Ayodhya Nagaryaha Athava Dasharatha Ayodhya Nagaryaha Yuvarajaha Bhavatu iti Mahipatihi Dasharataha Ichchati Sma. Spashtam va sarvesham krite? Andre ಯುವರಾಜನಿಂದ ಸಂಯುಕ್ತ ಯುವರಾಜನಿಂದ ಅಲ್ಲ, ಯುವರಾಜನಾಗಿ ಅವನ್ನ ಆ ಸ್ಥಾನಲ್ಲಿ ಸಂಯೋಕ್ತು ಟು ಎಂಥ್ರೋನ್ ಹಿಮ್ ಇನ್ ದ ಮ್ಯಾನರ್ ಆಫ್ ಅ ಪ್ರಿನ್ಸ್ इति आङ्ग्लभाषा भवति. तत्र कन्नडभाषया कः अर्थः लिखितः अस्ति? ಯುವರಾಜ ಪದವಿಯಲ್ಲಿ ಕೂರಿಸಲು ಅಂತ. तत्र सप्तमी विभक्तिः भवति, किन्तु अत्र तृतीया विभक्तिः. ಅದು ಹೇಗೆ ಯಾವ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ತೃತೀಯ ವಿಭಕ್ತಿಗೆ सूचने ಕೊಡುತ್ತೆ? उत्तमः प्रश्नः. नियुक्तिः, यत्र नियुक्तिः भवति, इदानीम् अन्यानि लघुवाक्यानि अहम् अत्र लिखामि, तेन भवतां स्पष्टता भवति. अहं क्षम्यतां, दुर्योधनः कर्णं सेनापतिना नियोक्तुम् अथवा संयोक्तुम् ऐच्छत्. अर्थ आयता? दुर्योधनः, अत्र दुर्योधनम् इति नास्ति, दुर्योधनः, क्षम्यतां, दुर्योधनः कर्णं सेनापतिना तेन रूपेण तेन कार्येण नियोक्तुम् ऐच्छत्. He wanted to engage him in that manner इति अर्थः. अपरम् एकं वाक्यं, श्रीरामः हनुमन्तं डैश नियोक्तुम् ऐच्छत्. किं भवति अत्र पदम्? शान्तिदूतेन. उत्तमं, शान्तिदूतेन. तथैव अत्रापि प्रयोगः, यौवराज्येन संयोक्तुम् ऐच्छत् इति अर्थः. महोदय, एते सर्वे श्लोकाः मूलरामायण इति वदति, वाल्मीकिरामायणः अस्ति वा?
अयम् एते श्लोकाः इदानीं लोके अधुना यत् प्रसिद्धं रामायणम् अस्ति तत् वाल्मीकिरामायणम् एव। एते श्लोकाः ये अस्माकं पाठ्यक्रमे परिचयस्तरे सन्ति वाल्मीकिरामायणस्य एव श्लोकाः। अहम् एकवारम् अत्र जालस्थाने दर्शयामि। वाल्मीकिरामायणम् एकवारं पश्यामः। मम स्क्रीन् तु दृश्यते किल? अत्र वाल्मीकिरामायणं गच्छामः। यावत् शक्यते please attend these classes either using a tab or a laptop. If you attend in mobile, you will have less benefit. Okay, some people have the option, so try as much as possible. Those who don't have options, it is difficult. So this is the Balakanda. In Balakandam Prathamaha Sargah. So there are षड् काण्डानि सन्ति अथवा कति काण्डानि एकम् उत्तरकाण्डमपि अस्ति। सप्तकाण्डानि सन्ति रामायणस्य। Within each kandam the division is by the name of sargah. Within each sargah there will be shlokaah. So this is the first shloka. Tapasvadhyaya niratam tapasvi vagvidam varam naradam paripapracha valmikihi Munipungavam. So here Valmikihi asks a question. Here you can also see the you can also see the word by word meaning and the meaning in the form of Anvaya. Valmikihi, when Narada comes in his presence, Valmikihi asks a question to Narada. Rest is adjectives. What kind of Valmiki and what kind of Narada. Both are great people. So some adjectives are there for both people. What is the question that Maharshihi Valmikihi asked to Maharshihi Narada? Konvasmin sampratam loke gunavan kascha viryavan dharmajnascha kritajnascha satyavakyo drudhavrataha. Is there somebody who is currently living in this world who is truly an ideal person, who is one who is endowed with all good qualities, Gunavan, who is extremely valorous, Viryavan, who has complete understanding of Dharma, Adharma, Dharmajna, who has this great good quality of gratitude, Kritajna, whose words are always on the lines of truth, Satyavakya, who once he decides will never waver from that decision, Drudhavrataha. He doesn't stop. The list of requirements that Valmiki gives is more. Charitrena jako yuktaha sarvabhuteshu ko hitaha vidvan kaha samartascha kascha eka Priyadarshanaha Charitrena Chako Yuktaha. Is there anybody along additional qualities Valmiki is giving whose life journey is without any blemish, good conduct, who has the welfare of all beings in this world, who is a truly knowledgeable person, Vidwan, who is capable in undertaking activities, Samartha, who is Ekapriya Darshanaha, who is charming to look at in the eyes of everybody. Atmavan ko jita krodho dyutiman ko nusuyakaha tasya bibhyati devascha jata roshasya sanyuge. One who is having inner harmony between mind, body and spirit, Atmavan. Jitakrodha, one who has conquered anger. Dyutiman, one who is radiant. Anasuyakaha, the one who does not envy anybody.
the one who at the same time is feared by all the devas, and hence they will always do their duty. They will never want to take a chance, especially in the battle or in the time of having to fight against the enemies. They're afraid to face his anger. Etad ichchami aham shrotum param kautuhalam hime maharshe tvam samarthosi jnatum evam vidham naram. I am extremely eager to hear. Shrotum ichchami aham param kautuhalam. I am extremely curious. Maharshe Narada tvam samarthahasi. You are capable of what? Evam vidham naram jnatum. You are capable of knowing a person like this. Why? Because Narada is Triloka Sanchari. He has traveled in all the lokas. So he knows that Narada knows what is happening everywhere. So Valmiki is asking, do you know of such a person? I know you know of such a person. I am extremely curious to hear. Can you tell me? Valmiki's response. Shrutva chaitat trilokajnah Valmikir narado vachah Shruyatamiti chamantrya Prahrushto vakyam abravit. Etat shrutva. After listening to this, Trilokajnah, Triloka Sanchari, so is also one who is knowledgeable of the three words, Trilokajnah. After listening to what? Valmikehe vachanam, vachaha. Then what does Narada tell? Shruyatam iti amantrya, amantranam krutva prahrushtaha. He became extremely happy when a child knows the answers. When a teacher asks him, happily the child will tell the answer. Prahrushtaha, santushtaha. Vakyam avadat. Vakyam abravit. What is the answer of Narada? Bahavo durlabhaschaiva yetvaya kirtita gunaha mune vakshyamyaham buddhva tairyukta shruyatan naraha. He mune sambodhana vibhakti. Muni shabdasya sambodhana vibhakti rupam mune. He mune aham vakshyami, aham vadishyami, buddhva, vichintya vadishyami, kim vadishyami, taihi gunaihi yuktah naraha. The one who is having all those qualities. But remember, your question is not easy. Bahavaha durlabaha tvaya kirtitaha gunaha. You have mentioned supreme qualities, which is very, very difficult to find all those qualities in one person. Then also with full awareness, not simply to give an answer, with full conviction that all those qualities are there in this one person, I am going to tell you, please listen. Shruyatam. Like we tell, no, Kshamyatam Mahodaya. Tata Shruyatam. He Mune Shruyatam. Listen. This shloka is there in our Patyakrama. Ikshvakuvam Shaprabhavo Ramo Nama Janai Shrutaha Niyatatma Mahaviryo Dhyutiman Dhrutiman Vashi, which we have seen in the class. Then the next shloka, again the subsequent shlokas are all the characteristics of Sri Rama. Buddhiman, Nitiman, Vagmi, Shriman, Shatru Nibarhanaha, the one who destroys and crushes the enemies. Vipulamsaha, the one who has broad shoulders. Mahabahu, the one who has sturdy long hands. Kambugrivaha, the one who has the neck like a conch. Mahahanu, the one who has a pronounced jaw, good jawline. See, this jawline and all, no, today when they do Miss Universe, Mr. Universe, they check for all these features, whether shoulders are broad, chest is wide, jawline is prominent, which all beauty aspects they see in this context. No, Indian Idol, Mr. Universe, Miss Universe, all those Mr. Rama had. Mahoraskaha, Maheshvasaha, Gudajatruhu, Arindamaha. So many, okay, qualities, full qualities of Rama, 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 qualities of Rama. Then comes the shloka which is there in our
in Patyakrama. So tamevam guna sampannam ramam satyparakramam yavvarajyena samyoktum aichat pritya mahipatihi. So have I given you a long answer for a short question? Okay. So this is a conversation between Narada and Valmiki, and it ends with the 100th shloka. Okay, 100 shlokas are here. We will go down. It ends Sir, with, why the middle two lines have not given in our textbook, sir? keeping our level of understanding, not to make it simple for us. So this first Balakanda, first 100 shlokas is a conversation between Maharshihi Valmiki and Maharshihi Narada, where Narada tells the story of Sri Rama completely. So this is therefore called as summary of Ramayanam, Sankshepa Ramayanam. See, that's what is written here. Atha इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीय आदिकाव्ये बालकांडे श्रीमद् रामायण कथा संक्षेपः. संक्षेपः means summary. नाम प्रथमः सर्गः. So whatever punyam you get of reading entire Ramayanam, you will get the same punyam of reading this first 100 shlokas. In that little punyam, Samskrita Bharati by default is giving us by keeping 20 shlokas in our Patyakrama. So 20% of the effort compulsorily we are getting punya. 80% optional punyam we have to do afterwards Parayana. So we have to thank Samskrita Bharati for helping us generate punyam because of this syllabus. Okay, so this is the shloka. So what we are reading, imagine you are still in second level of Sanskritam, but you are able to make Anvaya of Valmiki Ramayanam. Pat your own backs. Feel extremely happy today. It's a great achievement. You did this Anvayam today, right? You only told me which Vibhakti, which word should come first, which word should come last. So you have done. Now we will look at one more shloka so that we will get little more practice. Okay, shall we go to the next shloka? I want, who else is there in the class today? As this thing. Prema Bhagini, Sharat Mahodaya, Meghana Bhagini, Pratibha Bhagini. Now I want Meghana Bhagini to read the second shloka. After that, I want Sharat Mahodaya to tell word by word. First, read the second shloka, Meghana Bhagini. तस्याभिषेकं संभारान् दृष्ट्वा भार्यार्थ कैकयी पूर्वं दत्तवरा देवी वरामने मयाचत विवासनं च रामस्य भरतस्याभिषेचनम्. Uttamam. So now we will see. First, we will understand the context. So Kaikeyi made notice of all the preparations of Ramabhishekaha. Abhishekaha literally means Abhisheka. What, when they go to temple, we will do Abhishekaha, no? That is basically sprinkling water on the head, sprinkling other holy ingredients such as honey, milk, all those things. So when somebody's Abhishekaha is happening means in the king's family, that means he's going to get a position. So all preparations, Drushtva, who saw? Kaikeyi. After seeing that, she got tension. Her tension is, oh, if Manthara only inspired Kaikeyi's mind. So after seeing that, she gets tension. So what does she decide to do? She asks for two boons. Varam. Enam varam ayachata. She asked. What are the two things she asked? Ramasya vivasanam. Exile of Rama. Bharatasya abhishechanam. And anointing. Or what is the right word to use? Abhishechanam. Crowning, anointing of Bharata.
So this part you understood, no? Overall meaning, what is the context? प्रश्नः अस्ति वा? इदानीं शरत् महोदय, now I want you to tell word by word. Answer is there in the book only, but you try to tell on your own. Word by word, we will list like how we listed last time. What is the first word here? तस्य अभिषेक One by one. संभार. First word is tasya. It is a unique separate word, no? It is not a combined word with something, no? Tasya. We will now write the vibhakti also next to it. Which vibhakti is this? तस्य षष्ठी Shashti विभक्ति. vibhakti. Which is the second word? You will be little faster now. अभिषेक संभारान्. Very good. Abhisheka Sambharan. Just focus on the ending. Is it similar to Raman? हाँ. So what vibhakti? रामान. विभक्ति is रामान. चतुर्थी. द्वितीया विभक्ति बहुवचनम. Abhyasah kartavyah. You should be faster. Next word. What is the third word? Third, तृतीय पदम दृष्ट्वा. Drishtva. So here vibhakti is there or is it avyayam? अव्यय. Kaha pratyayah? त्व. त्व. Very good. Tva pratyayah. I hope all of you are writing also in your books. Which is the next word? भार्या. Bharya. Very good. Bharya. Ka vibhakti hi? प्रथम विभक्ति. Very good. Prathama vibhakti hi ekavachanam. Next word is what? केकई. Atha. Next word is atha. Atha is Atha. what? Avyayam. अव्यय. In Sanskritam, every single word is important. Next word is what? केकई. Kai kai. Kai kai. कैकई. Which vibhakti hi? प्रथम विभक्ति. Prathama vibhakti hi ekavachanam. The reason I am writing slowly so that you also get time to write. Please write. Next word is what? पूर्वम. Purvam. Purvam will be Purvaha, Purva. द्वितीय विभक्ति. Purvam is Dvitiya vibhakti. पूर्वम माहलंत. Correct. Let me write every Mahalanta so that confusion is not there. Next word, eighth word. दत्तवरा. Dattavara. Don't worry what is the meaning of this word. Is it like Lata, Sita? रमा. What is the vibhakti? प्रथम विभक्ति. Very good. Prathama vibhakti ekavachanam. Next word. वरम. Devi. देवी. Devi. Again, Prathama vibhakti प्रथम ekavachanam. विभक्ति एकवचनम. Next word. वरम. Varam. Very good. Good splitting. Varam. Vibhakti and vachanam. द्वितीय विभक्ति एकवचनम. It is a pullingam padam. Varaha andre boon. So atra varaha, varau, varaha, varam, varau, varan. Dvitiya vibhakti ekavachanam. Excellent. Next word. एनम. Enam. Very good. Vibhakti Eshaha. द्वितीय विभक्ति. Eshaha, etau, ete, etam or enam. Two forms are there for Dvitiya vibhakti ekavachanam of
Etat shabdha in pullingam. Etam or enam. Next word. Ayachata. Ayacha. Excellent. This is what word? Forgot. Am I recording this class? Yeah. Okay. Which word is this? Kriyapadam. Ayachata. Kriyapada. Kriyapadam asti. Atmanepadi dhatuh. Yachate, yachete, yachante. Here lang lakar. Ayachata. Next word. Vivasanam. Vivasanam. Which vibhakti hi? Dvitiya vibhakti. It looks like Dvitiya vibhakti hi, but it is a Napumsakalingam padam. So I am going to write it as Prathama vibhakti hi. Why? How we will get some clues. How to make out it is similar to Dvitiya vibhakti hi. We'll get some clues later. Then next word. Cha. Cha. What is this word? Pratyaya. Avyayam. Avyayam. Very good. Next word. Ramasya. Very good. Ramasya. Vibhakti hi. Shashti. Ekavachanam. Shashti. Next word. Shashti ekavachanam. Bharatasya. Very good. Which vibhakti hi? Shashti vibhakti ekavachanam. Shashti ekavachanam. Which is the last word of this particular 1.5 shloka? Abhishechanam. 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 ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿದೆ ನಾನು ಹೇಗೆ ಬರಿಬೇಕು ಅಂತ ಅನ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಜ್ಞಾನನು ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲೇ ನಿಂತೋಗುತ್ತೆ. ನಾನೇನಕ್ಕೆ ನಿಮ್ಮ ತಲೆ ಒಳಗಡೆ ಬರಬೇಕು ಅಂತ ಜ್ಞಾನನು ಹೇಳುತ್ತೆ. ನಾನು ಬರೆಯಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ಇದೆಯಲ್ವಾ, ಏನಕ್ಕೆ ಬರಿಬೇಕು ಅಂತ ನೀವು ತಿಳ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಜ್ಞಾನನು ಹಂಗೆ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಹೌದಪ್ಪ, ನಾನು ಇಲ್ಲೇ ಇರ್ತೀನಿ, ನಿಮ್ ತಲೆ ಒಳಗಡೆ ಬರಲ್ಲ ಅಂತ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ದಯವಿಟ್ಟು ಬರಿಬೇಕು. ಸರಿ ಹೇಳಿದ್ರು ನನಗ್ ಬೇಜಾರಾಗಲ್ಲ, ನಿಮಗ್ ಬೇಜಾರಾಗ್ಬೋದು, ಬಟ್ ಬರಿಬೇಕು ಬರಿಬೇಕು ಬರಿಬೇಕು. ಕತಿ ಪದಾನಿ ಸಂತಿ ಅತ್ರ? ಸಪ್ತದಶ. ಅಷ್ಟಾದಶ. ಅಷ್ಟಾದಶ. ಉತ್ತಮಂ. ಅಷ್ಟಾದಶ. Sorry, ನನಗೆ I am having to I don't know where to place this fellow to give enough space for you to see the Ashtadasha. Okay, I am making it a little small, but Ashtadasha padani santi. Now tell me, where is the Prathama Vibhakti padani? Identify all the Prathama Vibhakti padani in this. Mahodaya Saptadasha padani. सप्तदश एव वा? मम कौण्टिङ्ग् मिस्टेक् अहं कृतवान् वा? क्षम्यतां, मम दोषः, परिष्करोमि. धन्यवादाः. 17 पदानि सन्ति. अस्तु, इदानीं प्रथमा विभक्त्यन्तानि पदानि कानि कानि वर्तन्ते? भार्या. भार्या. गुड्. कैकयी. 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 दत्तवरा. दत्तवरा. विवासनं. देवी. तदनन्तरं विवासनं. ಅಭಿಷೇಚನಂ. ಅಭಿಷೇಚನಂ. ಇಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಅದರ ನಂತರ ಕ್ರಿಯಾಪದ ಯಾವ್ಯಾವಿದೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಒಂದ್ಸಲಿ ಹೇಳಿ. ಎಷ್ಟು ಕ್ರಿಯಾಪದಗಳಿವೆ? क्षम्यतां महोदय, एकः सन्देहः अस्ति. एतत् विवासनम् अभिषेचनम् अत्र द्वितीयाविभक्त्यामेव भवति खलु? कर्मपदं भवति खलु? कर्मपदं. सम्यक् सम्यक् उक्तवती. मम एव दोषः. अत्र द्वितीया विभक्तिः एव भवति. आं भगिनि, द्वितीया एव भवति. शरत् महोदयः, भवान् सम्यक् एव उक्तवान्, मम दोषः. अत्रापि द्वितीया एव भवति. सम्यक्. तर्हि अभिषेचनं न भवति, अतः परिमार्जनं करोमि. अस्तु,
क्रियापदं किम् अस्ति अत्र? धन्यवादाः प्रतिभा भगिनी। क्रियापदं कुत्र अस्ति अत्र? अयाचत् अयाचत। अयाचत इति अस्माकं क्रियापदम्। अयाचत इत्यस्य कः अर्थः? अयाचत इति अत्र लिखामः। टु बेग् इति पास्ट टेन्स। अत्र लङ् लकारः, बेग्ड इति अथवा आस्क्ड इति बेग्ड इति अर्थं स्वीकुर्मः। लङ् लकारः। कः अयाचत? कः का अयाचत? इदानीं प्रश्नः अस्ति। का हू अयाचत? वरम् अयाचत। का मीन्स हू asked? का अयाचत? कैकेयी वेरी देवी गुड। कैकेयी। इदानीं केवलं कैकेयी इति लिखामि। अत्र कुत्र लिखामि? अत्र लिखामि कैकेयी। नौ कैकेयी इति पदस्य विशेषणानि पदानि सन्ति वा? देवी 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 इति एकं। भार्या भार्या भार्या। अन्यानि विशेषणानि? भार्या, देवी, कैकेयी। अन्यान्तानि पदानि कानि सन्ति? दत्तवरा। अत्र प्रायः पूर्वम् इति अव्ययं भवति इति अहं चिन्तयामि। पुनः चिन्तनं करोतु। तर्हि अत्र लिखामि पूर्वं दत्तवरा देवी भार्या कैकेयी। पूर्वं दत्तवरा भार्या देवी कैकेयी। का अयाचत? कैकेयी अयाचत इति वाक्यं। लघुवाक्यम् अस्ति। कैकेयी अयाचत। कीदृशी कैकेयी? पूर्वं दत्तवरा भार्या देवी कैकेयी. She is a wife, she is a queen, and she was somebody to whom boons were granted. Dattavara means boons were granted to her. When? Purvam. Much before. So that will be avyayam. Purvam dattavara bharya devi कैकेयी ayachat. इदानीं मम प्रश्नः। पूर्वं दत्तवरा भार्या देवी कैकेयी किं वाट् किम् अयाचत? वरम किं वरम? एनं वरम। भरतस्य अभिषेकं वरम। प्रथमं तत्र एनं वरम्। ई वरवन्नु इति एनं एतं वरम् अयाचत। पुनः तत्र प्रश्नः भवति किं तत् वरम् इति। तत्र किं तत् वरं भवति? अत्र लिखामः। किं तद् वरं भवति? रामस्य विवासनं। रामस्य विवासनं। भरतस्य अभिषेचनं। भरतस्य अभिषेचनं। प्रतिभा भगिनी अस्तु अहं वदामि। रामस्य विवासनं, भरतस्य अभिषेचनं, तदनन्तरम् अत्र अद्याः च इति भवति। सत्यं च इति भवति, यतोहि वरद्वयम् अस्ति। इति अद्याहारः कर्तव्यः। Therefore, okay, I think I am confusing you, but please forgive me. Therefore, our earlier understanding of both these words, Vivasanam and Abhishechanam, is Prathama only. I will explain why. Is Prathama only. Please forgive me. Is Prathama only. Okay, please make that correction. Iti enam varam ayachat.
When did Kaikeyi ask for this boon? After what happened? After seeing Abhishekam drishtva. Abhishekam. Tasya Abhisheka Sambharan Drishtva Purvam Dattavara Bharya Devi Kaikeyi Ramasya Vivasanam Bharatasya Abhishechanam cha iti enam varam ayachata. Now see in the Moola Shloka, is any word left? Tasya Abhisheka Sambharan Drishtva Bharya Kaikeyi Purvam Dattavara Devi Varam Enam Ayachata Vivasanam cha Ramasya Bharatasya Abhishechanam. Any word is missing? Atha putra. Atha. Tatra atha iti bhavati. Atha naam matra thereafter. Thereafter iti artha. Thereafter Mahipatihi Aichat Ramasya Ramam Yavvarajyena Samyoktum Mahipatihi Aichat Atha. Thereafter Tasya namatra Ramasya Abhisheka Sambharan, Hari all preparations to anoint him. Drishtva Purvam Dattavara Bharya Devi Kaikeyi. Remember always all the Visheshanani Padani before or after the they'll come before. First adjective, then noun. Purvam Dattavara Bharya Devi Kaikeyi asked for this boon. Which boon? What is the boon that she asked for? Ramasya Vivasanam Bhavatu, Bharatasya Abhishechanam Bhavatu. Therefore, it is Pratama Vibhakti only. Vivasanam Bhavatu. It is not a karma padam. It is a statement. She asks for this boon. He Dasharatha, Ramasya Vivasanam Bhavatu, Bharatasya Abhishechanam Bhavatu. Iti enam varam ayachat. Therefore, this is Pratama Bhakti Ekavachanam. Vam gacchatu Bharataha Yuvarajaha Bhavatu. Iti varam Kaikeyi ayachat. Now is it clear, friends? Iti padam avashyakam va? Iti padam iti avashyakam. It is implied. She asked for this boon. Which boon? The boon starts from here, ends. Iti is like to indicate the close of that inverted commas. If that iti is not there, no, where is that boon conditions ending? Ramasya Vivasanam Bharasya Abhishechanam cha. That is the boon is asked for. To indicate that it ends there, iti. Thus, that portion varam ayachata. You can put varam enam or enam varam, that is not a significant, but this is the overall anvaya. Okay, friends, we will stop here. My only request is there is no homework going to be given. These 2 pages are very important. How much time I spent in these 2 shlokas today? 1.5 hours. I will not spend every chapter 1 class just for anvaya. I will do much faster. This is the first time, so I want you to get good practice. Therefore, we did it slowly, but this is the krama we will follow. So, please study these 2 pages completely. Understand every word. Vibhaktihi ka anya vakye tasya padasya sthanam kim. Okay, and you try to do anvaya for some other shloka. Yes. I will just show you one website. I'll show you where you can practice. Okay, where you can practice. Now we read all these shlokas. No, you can go to the same site, take any other shloka, and try to do a anvaya. Or you can go to this website called, remember, Start. It's
It starts with start only. Start.samsadhini.in. I will copy and paste this particular website in our group. Immediately I am copying and pasting so that you can try one or two anvayas. Here and there, one word this side, that side, no problem. So if you come to this, unlock the wisdom of Sanskrit literature. I have already logged in. You can log in. There is something called as e-readers. Click on e-readers. If you see, the second one in this list is what? Ramayanam New. In that Balakandam. In that Prathama Sargaha. Exactly for our sake only they did. In that first chapter. Take out first chapter. Chapter 1 means here shloka. Click on that. Here they have given chapter, but actually it is shloka. Wait for it to load. So can you see here the two shlokas which we read? Atmavan ko jita krodho etaditya mishro tumparam kautu halam hime, which all we read that time. Tapasvadhyaya niratam. So click on that shloka or click on view analysis. They have done this for all the 100 shlokas. So for all the 100 shlokas, they first write the shloka, then they will give you sentences word by word. Okay. Then there is an option here called Show Anvaya. Click on Show Anvaya. You can see the Anvaya. So you can practice on your own and then check whether your Anvaya is correct. Then for each word they have given here, which vibhakti, 1.2, 1.3, 5.1, Visheshanam, Visheshanam, 7.1, 4.1, 5.1. They have indicated here. See, 3.1, 4.1, 8.1, 6.1 means Shashti vibhakti. Sorry, not this prosence. You have to see this here. Karaka relation, 1.2, 1.3, 5.1, like that. Then there is also one beautiful here option called as graph, generate graph. On the right hand side, you click on generate graph. I'll make it small. So it will start with the Kriya Padam. Here, Kriya Padam is Paripapracha. Who asked? Karta Valmikihi. What kind of Valmiki? Tapasvi Valmikihi Papracha. Whom did he ask? Naradam. Karma Padam Naradam. What kind of Naradam? All the adjectives of Naradam. Tapasvadhyaya niratam, Munipungavam, Naradam. And what did he ask Naradam? Vakvidam Varam. Paripapracha. Is like this. So try to do one or shlokas just for your own practice. Whenever you have any issues, you can ask me in the group. Okay. Then there is customized column like this. Very beautiful website just for understanding. So in this you can do entire Bhagavad Gita, word by word you can understand. Ramayanam, Ashtanga Hridayam, Ayurveda, Upanishad, Raghuvamsha, Leelavati maths book, Bhagavad Gita, Sundarakandam of Ramayanam. Like that, 1000 sentences, simple sentences which are there from Samskrita Bharati. Akshaihi ma krida. Which sentence is this? Like the small, Ataha lokaha rame pritim akarot. Ataha sarvada saha prasannaha bhavati. Useful for self-learning. So with this, Kshamyatam adhuna samayaha sardhanavavadanam asti atra aham bhashanam stagayami. Prashnaha asti va mitrani? Okay. Did this class help? Or did you get some little broad idea of this Anvaya, how to identify the words, then how to do Anvaya, some broad understanding? Yes, sir. Mahodaya. Yeah, very good. So we will stop here. Aham Mangala Shloka Muktva Patham Samapayami. Thank you. Despite 9:30, all of you with patience are with me in the class. Mangala Shlokam Vadami. Sarve Bhavantu Sukhinah. Sarve Santu Niramayah. Sarve Bhadrani Pashyantu. Ma Kaschit Dukkha Bhag Bhavet. Om Shanti Shanti Shanti. Again, we will meet on Sunday at 2 to 3:30.
पुनः अस्माकं पाठः रविवासरे 2:00 सार्धत्रिवादनपर्यन्तं भविष्यति। अधुना रेकार्डिङ्ग् इत्यस्य स्थगनं करोमि।